Dünyada siyasi ve ekonomik krizlerin hangi boyutta olduğunu hepiniz izliyorsunuz. Türkiye bu kadar zor bir coğrafyada, bu kadar zor şartlara rağmen büyümeyi başarabilen bir ülke. %4'ler düzeyinde büyümeyi başarabiliyor. Tarım sektöründe ise %7,6 büyümeyi gerçekleştirebilen bir ülke konumunda. Yani bin bir türlü sorunların yaşandığı bir coğrafyada büyümeyi hem tarım sektöründe dolayısıyla hem geneli itibariyle ekonomisini büyüten bir ülke konumundayız. Tarım sektörü alanında bu büyümenin devam etmesi gerekiyor. Çünkü çok ciddi bir oranda nüfusumuzun kırsal kesimde olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla oradaki imkanlarımızın, doğal imkanlarımızın üretime kazandırılması son derece önem arz ediyor. Bundan dolayı hükümet olarak 13-14 yıldır tarıma çok ciddi destekler veriyoruz. Yaklaşık toplamda 78 milyar liralık bir destek ama yıllık olarak 2016 yılında 11,6 milyarlık bir desteği tarıma sağlıyoruz. Tarım kesiminin kalkınmasıyla ilgili az önce Sayın Valimin bahsettiği hak eden, mutlaka desteği, kalkınmayı hak eden tarım kesimine bu desteklerin başka kaynaklardan da sağlanması konusunda çalışmalarımız sürüyor. İşte İPART kapsamında birinci program tamamlandı ve çok ciddi bir destek alındı. O rakamlara tekrar girmek istemiyorum. 50 bin üzerinde bir istihdam gerçekleşiyor. Ciddi anlamda iş dünyamıza yeni katılan işverenlerimiz oluyor ve bunların gerçekleştirdikleri 78 milyon liralık bir ihracat gerçekleşiyor. Bunlar dil ile söyleniyor ama sıfırdan başlamış, bu desteklerle başlamış olan müteşebbislerimizin bu noktaya gelmesi açısından değerlendirdiğinizde ciddi sonuçlar olduğunu görmemiz gerekiyor. Şimdi de İPART 2 sürecine girmiş bulunuyoruz. Bu önümüzdeki dönem içerisinde inanıyorum ki daha çok sayıda müteşebbisimizin devreye gireceği, yatırımlarını gerçekleştireceği bir süreci yaşayacağız. Biz hükümet olarak Sayın Başbakan Yardımcımızın öncülüğünde önemli reform paketleri gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi de İPART 2 42 ilde, 42 ile hitap ediyor. 39 il İPART kapsamında değil. Dolayısıyla bu 39 il bir eşitsizlik gibi görüyor bu durumu. Bu 39 ile dönük de kırsal kalkınma programlarının İPART'la birlikte 42 ile bütünleştirilmesi konusunda son derece güzel bir çalışma yaptık. Kısa süre içerisinde bu da yürürlüğe girecek. Böylece 81 ilimizin bu kırsal kalkınma desteklerinden yararlanması noktasına inşallah gelmiş olacağız. Şimdi çok şey söylenebilir. Kısaca şunu söyleyeyim. Destek bizden. Üretmek sizden arkadaşlar. Biz destekliyoruz. Siz de üreteceksiniz. Memleketimiz de kalkınacak.